Tong free at nakadaog si ma'am. Hello ma'am, congrats Hey, ma'am. salamat. Katila lagi mo sa musik ma'am. Mao. Salamat ma'am, congrats. Salamat. Sama musik. Salamat, sir. Si ma'am ang nakadaog. Swerte. Salamat ma'am. Salamat, good, sir. Okay ma'am, thank you. Ma'am, good morning. Kamu tong sa shake o pizza kasi. Marin si ma'am ang nakadaog. Tama, yung shake ma'am. Shake and pizza. Thank you ma'am. Salamat po. Ano ma'am? Shake and and pizza. Salamat ma'am. Sila ang maswerteng makadawat sa pang free pizza and halo-halo. Tara. Ayo. Ayo. Sir, hatod ko halo-halo ang pizza. Sir. Congrats sir. Salamat.